Hea meel on kindlasti sellest, et Eesti Autospordi Liidu egiidi all toimuvad üritused on jõudnud ka Eesti kaugematesse punktidesse. Üks selline on kindlasti Roosiku autokross Võrumaal Antsla vallas. 8. augustil toimunud kross oli Eesti veoautode meistrivõistluste 5. etapiks. Teine etapp oli ta veopagidele ehk krokodillidele, nagu neid rahvasuus kutsutakse. Kahjuks ei tulnud kohale ühtegi sõidupagi. Väga raske ilm tegi võistluse täielikuks loteriks, kuid rada oli kõigile üks ning võidavad paremad. Stardis oli 27 veoautot ja 6 veopagi. 3 vooru. Eelsõitudes läbiti 1050 meetri pikkust ringi 4 korda. Veopagid said hakkama 3 eelsõiduga. Kuigi eelsõitudes peetakse ka ajalist arvestust, moodustatakse finaalsõidud ikkagi kohapunktide järgi. Iga vooru parim saab 1 punkti, teine 2 ja nii edasi. Punktide summeerimise korral saab vähem punkte kogunud sõitja parema asetuse finaalideks. Selleks, et pilt oleks selgem, anname siinkohal punktide seisu enne 5. etappi. Iga etapi võitja saab 20 punkti, teine 15, siis 12 ja nii progresseeruvalt edasi. Sõidetud oli enne Roosiku etappi 4 korral ja 31. jaanuaril Kogulas, 14. veebruaril Tammsalus, 4. juulil Tapal ja 25. juulil taas Saaremaal Kogulas. Alustame võistluste ülevaadet veoautode C-finaalist, mis peeti vastutulles sõitjate soovidele, kuna tõepoolest autod olid terved ja katkestusi ei olnud. Esirjas startisid number 24 Gunnar Roop Tapalt, number 43 Ilmre Loodis Amblast, number 20 Rudolf Pipper Viljandimaa mees, teine rida number 44 Jaanus Võrk Antsla, number 4 Veiko Liukanen, Kuusiku number 7 Aare Teder, Eesti meistrivõistluste hetkeliider siis ja väga hea stardi saab ka tema, number 36 Andrus Allik Viljandimaa mees, number 46 Ants Sänilane, samuti Viljandist, 118 külalisvõistleja Lätist Kaspar Skiploks, number 38 Gunnar Orav Tartust ja lõpetas rivi number 10 Saaremaa mees Ivo Ligi. Nagu juba öeldud, siis Aare Teder sai väga hea stardi ja tõepoolest mees läheb ja teeb oma sõitu, kuigi tal juba oli eelsõitudes väikseid viperusi ning et tõepoolest kõrgematele kohtadele kui kohta C-finaalis ta ei saanud, aga sellest C-finaalist ta teeb oma sõitu ja teadupärast on siis Aare Teder 49 punktiga juhtimas Eesti meistrivõistlusi. Teist kohta hoiab selles sõidus C-finaalis number 24 Gunnar Roop Tapalt. Gunnar Roopil ei ole veel Eesti meistrivõistluste selle aasta arvestuses ühtegi punkti kirjas. Kolmandat kohta pärast 2 esimest ringi hoidmas Läti võistleja number 118 Kaspar Skiploks. Ja edasi juba tulemas teised number 44, number 20, number 4. Kuid rada, nagu öeldud, on raske ja tõepoolest korrektuure ja rivis ümberpaigutusi juhtub igal ringil. Ja juba 3. ringil on ees Aare Teder. Teist kohta hoidmas number 24 Gunnar Roop Tapalt. Pineva duelli pedasid maha number 46 ja number 44 ja just siis 3. ja 4. koha pärast Jaanus Võrk, Antsla oma sõitja ja Ants Sänilane Viljandi mees. Nagu näha, on autodel tükk tegemist ja meestel vaeva näha päris, et tõepoolest nendest rasketest tõusudest ja porimülgastest läbi saada. Aare Teder jätkabki liidrina, kus juures mees on ise ju 1997. aasta sellesama Roosiku krossi võitja. Teine oli tookord siis Marek Luktein, kes teadupärast on praegu siirdunud veidi kiiremate ja veidi mugavamate autode, nimelt Golfi sarja, kus tõepoolest mees ka head sõitu tegemas. Ja 3. oli siis eelmisel aastal Ülo Värnik, taas Antsla oma mees ja küll seda mehe sõitu veel näete, sest etterutades võib öelda, et just see mägede poeg, nagu ta ise ennast nimetab, on selles Antsla sõidus olnud kõva tegija. Ja vaatame, kas jõuab ka finaalis juba kõrgele kohale. See finaal areneb omasoodu ja Aare Tedre juhtimisel. Teiseks on tõusnud pärast 4 ringi number 44 ja selle autoroolis on selline sõitja nagu Jaanus Võrk ja taas Antsla üks oma sõitja.
kuigi jah, tõepoolest auto poritiib annab tunnistust sellest, et rajal on olnud nii mitmeid kokkupõrkeid. Number 4, Veiko Liukanen jääb toppama sellel raskel tõusul ja õnnetust tema järgi ka kõik teised sõitjad, kuigi Veiko Liukanen selles sõidus kõrgel positsioonil ei olnud, teeb ta just selle sõidu omamoodi huvitavaks, et kuna tõepoolest tema seismajäämise järgi ei saa enam ükski auto edasi, saavad vaid 2 meest, number 7, kes teie eest välja ja mööda vilskatas Aare Teder ja number 44, tema on siis Jaanus Võrk Antslast. Ja nemad kahekesi Aare Tedrega saavadki siis edasi B-finaali.